Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela programa Tatoli Atuál. Maluk haree-na'in sira hotu, daudaun ne'e ami iha Estádiu Munisipál Dili. Ohin hanesan loron primeiru ba iha abertura ba iha jogu komunidade sira ko'alia lian portugés ka CPLP. Maluk haree-na'in sira hotu, tuir observasaun ne'ebé iha agora daudaun, adeptus ka bola mania sira husi Timor-Leste hahú tama ona mai iha Estádiu Munisipál Dili hodi halo rame Estádiu Munisipál Dili, maske jogu ne'e seidauk hahú. No tuir ajenda, abertura ba iha jogu CPLP sei hala'o iha tuku 6 kalan. Maibé maluk sira, agora daudaun adeptu sira bola mania nian rame tebes iha Estádiu Munisipál Dili. Maluk haree-na'in sira hotu, tuir ajenda ne'ebé iha, modalidade futeból mak sei halo abertura ba iha jogu CPLP ida-ne'e. Atu hatene kle'an kona-ba entuziazmu husi adeptu sira-nian, ha'u sei lori ita-boot sira ba hatene ka sei halo entrevista ho adeptus bola mania sira iha Estádiu Munisipál Dili. Sin, ha'u ko'alia klaru de'it, ha'u Timor-Leste, ha'u apoiu Timor-Leste. Primeiru, ita tenke agradese tanba primeira vez Timor-Leste realiza eventu ida-ne'e. Ha'u ho entuziazmu, ha'u mai hamriik iha ne'e atu hodi hein jogu Portugal i Timor-Leste. Mais ou menos ita-boot apoiu sé, Timor ka Portugal? Jeralmente ha'u apoiu Timor-Leste, mas por Ami dada lia ona ho adeptu sira hotu iha Estádiu Munisipál Dili ne'ebé entuziazmu tebes atu mai asiste direta jogu entre Timor-Leste kontra Portugal iha Sub-16 ninian. Husi Estádiu Munisipál Dili, ha'u Hortensio Sanches, Anito Soares, Tatoli.